this yeah So you this is start deposit and track market account 2,500. Now we go to just cho discount deposit, deposit mà cho deposit mà and there is many options, but we need to select other because our fund is like 2,500. So the amount is 2,500 to យើងដាក់លុយ 5,500. 2,500 ដាក់លុយថែម deposit Now វិនិយោគជាមួយ next. Tech Market ណាបាទអញ្ចឹងយើង and we select យើង to ចុចលើ crypto crypto មក and then submit. submit មកបាទអូខេ There is many options. We select Tether Yeah. and the BSC Web 20. យើងចុចលើ USDT B20 មក Now យើង we just scan QR code ពី scan Binance the បាទ Binance. បាទ So need to up យើង scan ពី Binance មកចូលមកបាទ I ទៅចូល Binance គាត់មកគេគាត់ទិញ Binance ហើយ got Binance បាទ and send withdraw crypto, the USDT and scan option. បាទយើង scan option មក scan ហ្នឹងបងណា scan មកបាទ Scan already. Network Scan selection យើង select BSC B20 មក and យើងដាក់លុយមកណាដាក់លុយមកណា 2,500 បាទបាទស្វាគមន៍ $2,500 there is need to $1 more, so I keep her $1. Okay. So free this is free. yeah So now confirm. confirm Now I need to verify. So verify. I go the authentication. ចូលមកនេះ deposit នេះបាទក្នុង Tech Market ណា broker នេះបងណាអញ្ចឹងគាត់ verify សិនគាត់ Whenever close the window, we will wait. Okay. អញ្ចឹងពេលដែលយើងបញ្ចូលលុយយើងកុំបិទនេះផ្ទាំងហ្នឹងណាផ្ទាំងទូលុយចាំលុយចេញពីនេះសិន complete សិនពីបាយនឹង complete មកយើងនេះហើយវាទទួលអូតូមកណាបាទអញ្ចឹងយើងនៅ stand by នៅចាំចឹងនៅកុំបិទណាពេលយើងបាញ់លុយកុំបិទចាំវាទទួលលុយសិន Now our verification is complete and we just need to submit and submit USDT is gone. I'm just waiting the monitor. No need to do anything. Just wait and see. Okay. It will take a little bit 20 to 30 seconds. មកណា just លឿនណា found the បាទ already. អញ្ចឹងមកឲ្យបាទយើងកុំបិទ screen ហ្នឹងទទួលបាញ់ពីលុយបាយហ្នឹងទៅអញ្ចឹងចាំវានេះចាំវា So our payment is successful. Now you can close the window. យើងអាចបិទ window មកចុចបិទមកបាទ And we need to refresh our window. យើង refresh ផ្ទាំងមកចុចឲ្យវាអស់វា refresh មកឬក៏ចូល dashboard ហ្នឹងបាទដើម្បីវាមក And we see អ that ញ្ចឹង is នេះលុយមកដល់មកលុយមក 2,500 មកដល់ហើយចូលក្នុង account ហ្នឹងបាទដើម្បីវិនិយោគដើម្បី trade copy now trade we submit the deposit to copy trade. អញ្ចឹងយើងភ្ជាប់ទៅ copy Now we trade go to copy យើង X ចូលទៅមក copy X មកនេះមកណា copy X មក and we have already the strategies. ចូល full hub មក So យើង we ថែម neo add all money together or new. yeah If you want to put all money together with 500, then you just click អញ្ចឹងយើងបន្ថែមលុយនៅលើ neo ចុចលើ deposit លើ neo មក okay, and then our money is យើងវាយលុយ 2,500. យើងវាយលុយចូល 2,500 មកបាទអញ្ចឹងបាទដាក់ Just បាទ and just click deposit. Nothing else. នេះយើងចូល deposit នេះមកណាលេខ neo ហ្នឹង Complete. ហើយបាត់ណាបាទហើយហើយ And continue. You see the Yeah. $3,000. Okay. អញ្ចឹងយើងឃើញលុយសរុបទៅកាលមុនមាន 500 ឥឡូវឡើង 3,000 ណាបាទអូខេចប់ហើយប៉ុណ្ណឹងយើងការងារយើងបានលុយរហូតណា Now all set. យើងហើយបាត់ណាបាទ You can see the MT5 also. យើងចូលមើល MT5 ទៅ MT5 ទៅនេះជា broker Tech Market ដែល broker ហ្នឹងសហការជាមួយ MT5 ទៅ Already connected. MT5 បានទេ Okay. អូខេយើងលុយយើងមើល MT5 ឃើញហ្នឹងបាទបាទបាទណា